the Lord. Rejoice in the Lord. Fasa boa no fa mai o le aso le ni na fa yo ye tato o ye ko fifia e mai ele fa pera na o le society sa o te fifia mo o ni yo e mai paso uma la pa o le tusi le te tau na e mo le tua ili taia uma e te ala fa ye taia mai fa pea le aso le ni na fa yo va ye te tau na e o ye mai fifia ai sia o no le opa o tai le tua mo e ala o isi tamata ele to ela mai ai fa chai le to na wa ela mai ne chai amen e te taula ne te fia ma apelo vina mo fa chai ile to ile aso amen ole aso fa ne te taula to fia ela o le to to va ai ile tato fa Faitau e chai fa ba fa me no pati de chai tato tu rana yo tato fa feroa le tato ma tama ne taia amen this is the day that the Lord has made that the Lord has made Yeah.
It's how they take it home. Right? Hallelujah. You want to feel the child out? I'll take the child to the child. Let worship team. After telling love on the tour. You see the city mama talk to you or you may find it to you. I'm not told you to not in the child out, ma. Yeah, I'm going to lay my in the tour about to tell you the child. If I just see my way along for you. Notoa whānau nei tai au. Wālapa mea lo mai malatou I le nei whale le tu. Ia whamamau lato loto whamamamea lato mawhawhau te mau. Ia mai moe lato le salo toma. Ia matuari vi inga te talo o fio le tu le nei tai au. Ia male nei mai oi te mā. Mia le mātou sa minga le nei tai au le tu. Ono Yesu. Now
Are you giving him more? Or it's just words that you're singing? God deserves the best. Because if he gives to you, he gives him his all. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Sing it with your heart. We worship. He deserves the worship. Thank you. Thank you, Jesus. Yes.
Yes, Father. Speak. Speak, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Via oi, via oi, via oi. Hallelujah. Faitau. E sili oi mo matautia oi le tua. I matango fie foi me te whaia mo I mātou le tua. Faitau o nā lo teita inga I o mātou tangata. Hala le lau upu lo mātou Faitau ai le tua. Faitau lo tali manao I lau whanau. Tonu o ia inga, tonu o whia au mga luenga, tonu o onga o whanau le tua. Whaftai te rita maa o nā lo pui puinga ma lo tau singa. Whaftai le ola. Whaftai lo manatu mai ai mātou. Ai si sili o na mātou whaftai o nā lo alo pele le tua sa maliu mo I mātou. Ua mātou mau ai le ola ni le tua. Ai whamangalo lau whanau le tua le nei taia. I se sasi po se se foi. I luma lau sila whanga le tua. Hoi tai taunu le lilo se mea I lau vaai. I le mātou sa vali. I mea mātou te tautala ai. Mea mātou te whāngofi ai. Mea o loo mātou māwhau ai le tua. E le lilo se mea I lau vaai ma lau sila whanga le tua. Whamangalo lau whanau. Le vai mātou le tua whamangalo le vai mātou ta mā. Usom tua whawhine whanau I mātua. Ai si le vai mātou ma lau fio. Whamangalo I mātou ta mā. Ai taro le tua e whapenao na tuina mai pēa, ma whamanatu mai pēa I o mātou tangata. Me te tau na mātou whai. Au mātou wola le nela o langi le tua. Ia whamamao o mātou tangata ma meo le nela o langi ta mā. Ia o mātou mana onga lo whapenao na e whaalongolongo ai le tua le aso ma le aso le ta mā. Ia whawhiloa I mana onga lau whanau le tua. Mana onga I te tonu o ainga. Mana onga I te tonu o onga whanau. Mana onga le kale sia le tama. Ia whawhiloa I le tua I mātou mana. Mātou te le mawhaia se mea o no ma oe le tua. Mātou te whamoe moe me whalango lango tama. I ala e te au mai le tua mātou te whaia ai le tua. I e whamanuia lau e kale sia. I e pēa lo whamalo longa ta mā I te tonu lau e kale sia. I le ta mā whale anganga le tua, tuina atu pēa I te oe ta mā. Awa oe te silafia mea uma. I e iai lo whamalo longa le tua I te ia.
Foi pia te ia le poto ma te mai. Awari tai tai no lau la fuma mo le tua. Te au whanga wenga te ma. Ia ngari leia te la tau. Tina ma te ma ma tua se yo o lawa whana witi. Ie whamanuia ia te la tau le tua. Ai e sisi mea te ma wa ngalo i mato. Le nā woi si la fia te ma i o mato mana o. Whamol mole te ma i whapenao na whawheloa. Ono o Yesu. Ia mai le se pati mo le tua le neta. Whama bafa mai le pati mo le tua neta. Amen. Praise the Lord. God is good. Yes, God is still good. Ia sauni mo tatu la fonga neta au. Faiso la fonga. Ia mancholo si furuai. Sera fonga le lei. Nei tai au. Amen. Tuatu le tamai a fili. Salo mo tatu la fonga nei tai au. Amen. Praise the Lord.
sainga por paporea. Por aga sure na pese me na kama. Kama pese me le tula ma na kama ma na ma. Amen. Fasa ma ko la pese me na kama ko la ko ko tula ma. Ale la ko la singa ma ma. Amen. Praise the Lord. E o sa me fa no lo kule so le cha. Amen. Amen. Ya mo si pati le cha to ko ma. So Faitau ni chai au ia le sumare ria o ia Uitisone Notoa mai se pati mo le tua ni chai au. Amen. Sorry. Saune te tala ua fionga le nei tai ao. Mātou te Faitau ina pese alo fina ngalo mo I mātou. Te patau la ia ila mātou vai. Ina ia mauti noa ma mausalia I mātou. O e lava mātou te whaalango lango ia I taimi oma. Whamanuia se loto I le nei tai ao. Asia loa nganga. Ma whaafeilo ia. Ile nei tai au. Se loto sauma se ngā lala. Whātumu e oi. O lau upule nei tai au le alulu ina. E whātonu. Whāpoto. Ina ia mātou I loa. Ola ma ana I lau whina ngana. Mawalunga leo lau vi inga. Nā tia le whātau wāle tangata. Vai ma le leilo se mea. Ai ali le mana o ki riso. O le upu. E iai le mana, e iai le ola. Whaftai no lau whaunga I le nei tai au. Whaftai no Yesu. Amene. Amene. Ia le lii. Le maur whaatalofa, e whaafeiloa, I whaatalofa tuari tātou maftanga. Ile nei tai au fou malo lava le soifua manuia. Malo le soifua maua. Le soifua sopo. Ile ao tai o lo tātou tamau I le langi. Tai o lo tō soifua mo lo tātou ola. Mau nei tai au fou. Whaatalofa whaapitoa lana wauna. Whaaftai le atua no lana whaamalo longa. Ua tātou fei loa I mole manuia. Ia le li. Whaaftai fo I le atua o no lana whaamalo longa ia te oe. Ua mwhaiona e malefua mai nei tai au fou. E mana watu sao le lau manawa. Fou le ea. To e manama le ea fua. To a tele o tangata lai ko kongi le o kisene. Manawa ai. Ao taua. Ta te sao loto e. Manama le ea le o kisene mai le atua. O mea fua I fua le atua mo I tato. Pe e mali ai upor tai o me faia le atua mo e o me sili o na toa malele. Aleluia. Ia le atua fa malo fa tai nei tai au I lo fa malosi. Lo lotu mai. Lo tu la witi mai le ala o lo fia ia le maftanga nei tai au. Te lo wa si tia ma o lunga le vi ingo lo tātou atua. Amene. Mele ave ia statu pati mole atua le nei tai au. Ele umi se fa malo si mo tātou le nei tai au. Ia fai o ia te oe lau Tusi. I saia lona mtau po e valu. Ile mtaupu ato e fitu e fia whaonga ina ile nei tai ao ia aisu e lau Tusi ile Tusi I saia valu whaiupu mua Faitau ina whangata ile whaiupu e wha I saia lona mtaupu e valu sila ile whaiupu e mua
a tau te Faitau wina whatasi whaangata i le whaiupu e wha. Nā tātou Faitau whatasi ai Faitau. Nge tano i se papa Tusi lau tele. Me Tusi ai i le tofi o le tangata. O maeli sala asa pasa. Ona o ami leo mori mau wha maoni. O ulia leo si taulanga. Masakaria le atali o. Ona o aluane lea i le profeta fine. Ona toa i lea o ia. Ua whanau mai fo i lana tamatane. Ona whetalai mai ai lea o Iova ia te au. Ia e whaingoa ia te ia. O maeli sala asa pasa. O wā o le io ina i loe le tama o na wala au. Lou tamae. Lou tina ai. E avea le o loa tam seko. E vetea fo i Samaria. I lumo le tupu asuria. Ave saupati mo le fofonga ino a fionga le atua i le neitai au. O ala o le atua. O ala o le tangata ele. O ala i o le atua. Amene. Te manatu i le nama yaso au tau to oto wha tau to lia le sunga i le whawhia ngainga. Po ia i le whaleefu maiti ngā le tino tātou te leiloa o ala o le atua ese mai maala o le tangata le anga o le aso toa na i le ana ave ai le sunga i le whawhia ngainga i le whale mai o le aso ngā le whainga ai o te iloa nge i se ale lima le whaiwhi au i le tele o tau maftanga i o ngā kupu leo se whale tonu au loma natu ngā halu le whaiwhi au wha malo lo le leino na tino wha malo lo le leino na mawhau o na e iai le mea te le e iai fua fuanga le atu o lo mo mia in mo lana wauna amene se i wha sao mai au lau sunga le whea ngainga pea whai se lau whamtalanga ona asa iais o se maftanga te talo leana e mana o mia inai se pepa mare pens leana whai loa ai i lana au auna le ata o le whale sā le au whainga o tangata e te tau ona iai ma mea uma e te tau ona iai tutono o le whale sā Pero mafutanga te talo sa maua ile whaalinga pesa o. Iyo e. O ngai o inga wha ite. O ngai o inga e iai winga lo loto whale anganga. E whailoa mai aile whe au o loo fina ngalo i aile atua mo lana tangata. Po lana wauna e whapena uma lama le tala lea. E tau ai lo malama lama ma lo i loa o le whaanga so longo me tutupu i le lalo langi e pu lea mai lea tua o lona matai sau foi o lona matai sau poto na ia foa ina ai le langi mane lalo langi le ai se mea e whaingata i lumo Iova na te sila fia mea umalama au e sa whai lo nu fole nei tai au ua sila fia e le atua mea nei lo loto au wā o mea e mawhau iai ma le mea o mawhau le loto whatasi ma filifilinga whai mai le tala tus pa ia e Faitau wina Iova o le mea e lea e tā wai so se tangata ke risiano fa tua i le atua e te tau ona fa lango fa moe i le atua i taimi uma ai mai se lama i taimi o whaingata o amai o ili nei tai au
Fia tala noia te oi sem tau pu whapea lona whaupuina ia e whalango i le atua i taimi uma. Amene. Taua i o oele kerisiano. Le tangato wa e whatuatua i le atua. E te tauona e matua i talitonu. E te tauona e matua wha moe moe. Wha lango i le atua. I taimi uma e maise o taimi whaingata. Taimi ua wheme me hai. Taimi ua le mautonu lo mawhau. Taimi ua kaufika. Po le ale mea le whai. Moni maule tala re tuspaia. Ia whai ova ma o whaatuatuanga. Ona e māleia le tangata e whaatuatua i tangata e whaamoe i tangata. Ma e le whaia le atua ma ona whaatuatuanga. A whaina le leilau sila le aso sāua mawai. Polo kalama ma i te mātinale sa whaatino. Le tangata na whealuai ma le atele o avenga. Amene. Sa le aise suinga. Na atili ai ona ti ngāna whawhine. Ma fua i sea. Ona na se tangata na whaamoe ai. Se tangata na whaalango iai. Mo se soani a te ia. Peita iana o mtahau puli nei tai ao. Ia avea Yehova ma o whaalango ngā. Whaamoe i le atua, i le mai le nai te mai ai. Whaamoe i le atua, i mea umalama. Whaamoe i le atua, i to tonu o loa ainga. Whaamoe i le atua, i mea umalama, i taimi umalama, ai maise lava o taimi o whaingata. Hallelujah. O ngai o inga wha ite. O ngai o inga ia na whai e niso au na le atua. Pe lama o nou ta ua. O ngai o inga e iei wina loloto whale anganga. Ai o se whe au o loo fia whailoa mai e Yehova. E whina ngalo iei o ia e te whaia. Hallelujah. E peo le ngai o inga lea na whaia le Prophetic Isaia. Ina ua tu lai mai whaingata i te tono le malo yuta. Mana tua o Israelu. Satas. Na fausia i tua inga se fulu malenua. Leo lua i tupo Saulo. Solo hai atua i ta vita le tupulo na tolu o Solomona. Haole nofo inga i repuamo o i lea na vailua ina ile malo. Se fulu i tua inga ua whai lama lo lato malo, ua whai lo lato tupu. Ua fausia lo lato malo, ua whai ngoi a Israelu. Totoe i tua inga e lua, yuta mapeni a mina. Ua whai ngoi ina ia yuta. Ai o i totonu yuta, leo laifo ai le tangata po le Prophetic o Isaia. Amen. Ai sila il matau pui fitu. O lea e tau pule peka. E leo peka lea. Peka le tupu Israelu. Ma re sina le tupu Asuria. E si le taua ia Yuta. Whalongo ia asa le tupu Yuta. Whai mai le whamtalanga le tuspa ia. Ona matuanga tete ai lea i le fefe. Popole, atu vale, le mautonu le tupu, a toa matangato le no. O ia le fefe, e ko o lua malo ti tele lea ua saunge si tau mai ia Yuta. O ai se ale fefe, ai whalongo e. Whai mai le whetalainga le atua i Isaia. Alu e whawheilo ai a asa le tupu. I le ngai le whanua o la ofu, whai ai,
aua le atu vale, aua le loto vai, loto tele. Ona e toi sila le i le whai upu, i le mata upu e valu. I saia le me te whaia, kango ya mai, ame le papa Tusi, kusi le kofi, le ngoa maeli salaspasa. Amen. Tusi le ngoa maeli salaspasa. Ai a ami ko e inga ko lua o ko e inga wa tumu le nganga o sa karia maulia a ami ko e inga nga o mai e mata o ila uanga o le a fai mamori mau o le mea o le a fai e Jehova i le tangata o le atua po lona no. Amen. O le mea e maria i le tala lea. Kusi le ngō o maeli salapasa. Ai lau whaki ngale hava Prophetic Isaia. Whangauru kama. Maile tua Isaia. Whai ngota mai a maeli salapasa. Amen. Le wingo le ngō maeli salapasa. Fatalise i le vete. Amen. Mai a whanati i le mea ua whaoa. O le vete, ma le mea ua whaoa. E whatusa ia Israelu masuria. O le a whanati pe whatalise ona fasia Israelu ma Suria ai whaoa lato mea. O le waloanga na whetalai ai oma ia Isaia tau watu i le nuu. Wao i le taimi o le whanati ai le whatino ino le whina ngalo o le atua. Te loa e le whatu ai le whina ngalo o le atua. O le taimi o le atua, o le taimi sili o na tāua. O le mea maanga ia ele kala lea, i lau Faitau. E whai uma nei whatinoa. Makua i le iloa e maeli salasa pasa ka ule ngolong kama. Ka ule ngolong tina. O ngai o inga e whai teite. E iei winga lo loto whane nganga o loo fina, o le whiau o loo fina ngalo iei le tua e fia whai loa. Amene. Te tauai so se tangata ke risiano. Whātua whalango, whamoe i le tua. I mea uma aisea a wā o loo soi fua le atua o ia na te sila fia mea uma lava. O le papa o lono winga o le mausali o le ola talitonu ma le whamoe o le profeta i le atua. Ai o lea foi e tau mai ai. Le mausalio le alofa o le atua mo tangata o lona no. O se whiau taua lea na tau atu e Isaia le tupu. O asa ma le malo yuta. E ao ina ia whamalo sia ona tangata. Whanloto teleina ona tangata. I taimi e wha malu mai ai pua ngā. Amene. O te manatu ili neita e ao. Le au kerisiano. O se whiau tāua fo i lea moe. Le tangata tali tonu i lea tua. E tatau na e tu mau. E tatau na mausali. Lo wha moe. Ma lo wha lango i lea tua. Ai sea. A wā oi o lea tua. Na te sila fia. Mea uma e tutupu. Hallelujah.
tonu ani nai vaenga ia o te fia pai ai. E whaatahua i nai, le tangata e whamoe i le atua. E manui ai la sanga o lona lumanai. Amene. E le manuia ni tau pulpulenga, pe ale fina ngalo ia Yehova. Lua. Ia mausali pea lo whaatua i le atua. I taimi o whainga tāo leo langa. O lono winga po lea lama so se tuai ngā tau. E uia le tātou savalinga e kakau o ngā kū mau pea. Kakau o ngā mausali lo wha lango lo wha moe i le atua. Malamaenga e tolu. E whao ngā e le atua. So se malo, ma so se tangata. Ma so se whawhitauli. E whaatau nuu inai. Ana fuafuanga. Amene. Au e kei. Ai e whamau lalo. Ma e sa ili ia Yehova. Ma fatia le toe ino e se kia le tupo Israelu. I lona mai e whamai le atua. Isaia alu e whaia e se kia. E le ai se fo, le ai se tonga fiti o lona mai. A e whaia i sauni lana mamaenga. Wha mamae i lona ainga. Wha mamae tangato le malo. O le mai lai mai ai. E maliwai. E foi le wauna le atua. Ai ko akuri le kamaloa. Ua tangi i le atua. Ua whailoa lana o nanga. Fai mai le tala tus pa ia. Ua whafafonga ina i oma. Le tangi ma le loi mata o lana wauna. Ua toi feta lai ova ia Isaia. Koe foi la o ona. Koe foi ia esikia fai ai. Se furu lima tausanga le la koe kui ngā koe o lai. Boka. Amene. Aisea. Tangata sa whaalango i le atua. Tangata sa whaamoe i le atua. O ame ati ngā e o mai. Whai mai le tala tuspa ia loto tele. Ao e sa uni. Tātou te whausia ina. Whawhetai le atua loo iei se whaalinga na tuwina e lana wauna le amatanga le netau sanga lua whaalinga le nao mai. Whe kau i le lei. Whe au le moe. Whai mai le tala whetalainga le atua. Whai yaku i le unu. Whai yaku i le kupu. Aua le atua tu vale. Aua le loko vai. Loto tele. Loto tele. Fa lango, fa moe, fa tua i le atua, i mea o malava, e o lama i taimi o whaingata, fa tua i le atua. O aile ngai ke fa kua iai. O e fa lango i le kele o au mea. Fai mai le perfeta, Jeremia, aua nei mita, le tangata poto i lona poto, aua nei mita, le tangata malosi, lona malosi, aua nei mita, le tangata mauoloa, i ana oloa. Ai a wha lango, i le na whaia me uma, Jehova le atua. Hallelujah. Le apuina wheka lai le atua, ia seru papelu, e leo le fita, e leo le malosi a o le anganga o Yehova ua feta lai mai a Yehova whalango la ia Yehova le ase mea ngau i lo lima ku i le atua lo tele lo whaatua e whaia le atua le wavenga ma le mesili moe tama whaftai la upu to e whafangu na ia whaaloto tele i mātou. E au lava ono mātou whaatua ia te oe. E leo le tino mai o mea.
ai o loo soifua e te wha atoa mea e matitivai matou e te wha ataunuina mea silisili ua e fina ngalo ai mō lau whanau wha lotu tele lo noum wha lotu tele lau wonga wha iloa pea le wha linga au wala whaingo fie matou te wha tino ina ai wha linga na e au mai wha manuia le matou mawhtanga i le nei tae au ia foi umalava ia te oile vi nei o aso umalava e o lava i le whamava whawhtaitele ona Iesu leli amene amene haleluia tuna na ona ni Lai fatas mai lunga family mole tato small peselea. There's room in the cross for you. There's room in the cross. Oh yailo wa vanoi sa tau tatua e la ngona ina le opole atua ni taia tato fala ngolango tato Marosia Tuoima o tato te fala o mambo te mata o te fala o mambo lo poto mo trabalho e ia tato fala o pele o suina pele nei pesa e a pesa talo ai la o na le tuoima nei talo
Ona o lo la swafa Yesu. Amen. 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 Praise the Lord. Atu. Lana mai lau whaftai.